Bocah ya rame banget kagak punya bedug kali lu ya. Eh, Pak. Daripada lu ngoceh kagak pukul lagu, mendingan lu bersihin tuh lataran pada bala begitu, lu nongkrong doangan lu. Tapi kita minta uang capek ya. Iya, kita mah. Iya, ntar gua kasih duit capek. Pokoknya ntar kalau tanah gua yang di sono udah laku, tanah gua yang di sono udah meledak, lalu gua kasih dah semua. Sejuta sejuta juga gua kasih lu, ya. Ayolah, ayolah. Ambil sapunya, ambil pengkinya, buang sampahnya di tempatnya. Ambil sapunya, ambil pengkinya, kebersihan tanggungan kita bersama. Buang sampah jangan lemparin di kali. Musim hujan kali mampet banjir lagi. Air ke rumah tanpa permisi. Mau masak terpaksa naik di kursi. Mana ini, Pak? Duit capeknya. Udah kita bersihin, ono. Nih, mana sih lagi duitnya? Susah amat. Ya Allah, Robi. Tuh, Buset, duit capek apaan ini? Duit zaman dulu udah ora laku ini. Nah, itu juga duit capek. Kata lu minta duit capek. Itu duit udah capek banget. Itu dari tahun 1992 sampai 2019 masih ada. Lah, apa gimana kurang capeknya itu duit? Ya, elah ini mah ora laku Bodoh dijajanin amat juga. Lu mau kagak. 3 jam 30 menit lewat 18 detik kemudian. Assalamualaikum. Buset, ini TV banyak sama semutnya, digulain apa? Waalaikumsalam. Buset, capung jarum banyak amat. Ngapa? Hah? Tanah bapak udah meledak. Katanya kalau udah meledak kita mau bagi duit sejuta. Mana? Mana? Lihat Ben, orang percaya mah. Ah, malah yang bener apa? Buset, udah meledak. Pokoknya kalau tanah gua meledak, lu gua kasih 20 juta dah. Jadi mana tanah gua meledak, ada yang beli apa meledak gimana ini? Nih, nih meledak nih. Ente lihat beda nih sendiri nih meledak nih. Nih, nih lihat nih meledak nih. Tuh, tuh kan meledak kan tuh. Meledak Itu mah bukan meledak ada yang beli, itu mah meledak lu pasangin petasan. Tuyul.